をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はひかり号岡山行きです。途中の停車駅は品川、新横浜、静岡、浜松、名古屋、京都、新大阪です。新大阪を出ますと終点岡山までの各駅に停まります。 Welcome to the Shinkansen. This is the Hikari Super Express bound for Okayama. We will be stopping at Shinagawa, Shin-Yokohama, Shizuoka, Hamamatsu, Nagoya, Kyoto, and Shin-Osaka. After leaving Shin-Osaka, we will be stopping at all stations before arriving at Okayama Terminal. The conductor's room is in